Adana Küp Şelalesi çok harika bir doğasıyla, manzarasıyla mükemmel bir yer. Herkesi bekliyoruz buraya. Ne yapıyorsunuz burada? Günlük, günübirlik mangal, serinleme, Adana'nın sıcağından yok olma. Kısacası her şey burada. Çok güzel burası. Herkesi bekliyoruz. Soğuk mu? Buz gibi su. Tatilciler buraya geldiklerinde çöplerini lütfen yanlarında götürsünler. Burayı temiz bıraksınlar. Böyle doğa güzelliklerini koruyalım, kollayalım. Yani pek bilinen bir yer değil. Yolu yapılırsa daha fazla ziyaret olacaktır. Ona inanıyorum. Evet.